Hola seguidores del canal, unos minutos más de solo Land Rover Santana 109. Estamos muy contentos de la buena acogida del vídeo de la historia de Josep, con sus 2,5 millones de kilómetros. En este vídeo solo os vamos a mostrar un poquito el vehículo y el sonido del motor. Son imágenes que en el vídeo anterior no podíamos mostrar por la entrevista, el ruido tan peculiar de estos Santanas. Habrá un segundo capítulo porque tenemos muchas respuestas y os queremos explicar con más detalle los kilómetros diarios de este Land Rover Santana. Os vamos a sorprender otra vez. Hay algunos que, claro, 2,5 millones de kilómetros, estamos hablando de 150 kilómetros diarios. Pues es verdad, este Land Rover ha hecho la friolera de estos kilómetros. Pero bueno, ya os lo contaremos. Gracias por la buena aceptación de este vídeo y os dejo con el sonido del Santana. Autos Históricos.